Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayan. Inta ibasa ti Exodo Kapitulo 20, versikulo 7. Di mo aramatan tinagan ko iti dakas apanggap. Gaputa siyak ni Yahweh a Diyos mo. Dosaek ti siya sinuman a bareng-bareng ti panangusar na itinagan ko. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno kan biag. Kasano pa itan, tanaikata ko ni ti trabaho. Kasano ti panagadal ni Sheila? Lucas, saan ka amapukawan itinamnama? Adda ka asi ti Diyos kadag iti pinarsuana. May sapay dayta. Kasano ako nam nga dakaasi ti Diyos? Kat intulok na maikatak iti trabaho. Lucas, anya ka din dayta nga ibagbakam. Agpay sumat, saan ka di? No talaga kakasyan ti Diyos dagiti parsuana. Apay nga rod abinaybayan na maikatak iti trabaho. Naimbag ko ma, no hiring age sak pailaan. Ngam saan mat? Diyakon makastrak pa iti sabali at trabaho. Gaputa 40 ti edad ko. Madandanagan anak. Sabali tinakitak ajar itay ti amam. Ang mga noanyakit di ti aramidan na. Mama, Napalalo ti pungtot na. Gapo iti pan nakaikat na iti trabaho. Kat madandanagan ak. Ang mga noanyakit di ti mapanunot ng aramidan. saan kumamot mama? Kuma, anak ko. Ureg sardengak pala ang agadal. No iso ti kasapulan. Diyak kaya't ama persa ni papangagsapol iti trabaho. Nagruna ko't husto mo ti kunana. 40 ti tawan na. Kad sigurado ang marigatanan ang makasapol iti permanente at trabaho. Apay analiday ka, Sheila. Kasla na unag ti pampanunutam. Ama nagsardeng ako nga agadal, Orlan. Anya? Apay? Naikat iti trabaho ni Papa. Ha? Amumot na sulang tagtrab-trabaho. Ngam ito ta naikatan. Sigurado. Awanan ti pangalaan mi iti pagbiag mi. Awanan mang paadal kanyak. Iso nga ang mga noagsardeng ako. Muaddala ko mama itulong ko. Di kagdanag. Barang no maituloy kung tumatlaan ti agadal. Anya te kunam, tulad mong ter aramide. Nganya? Naglaka. Kasabam lang dagiti tao. Ha? Kasano dayta? Amom Lucas. Nalakalangan ti agsapol iti kwarta ita. Dakkel a kwarta. Ngam di kagbanog iti uray la. Di ka maawatan, Tiago. Dumngag ka na imbag tay bagakken ka. Iti kasta. Maawatam ti kayat ko asawan. Ne, Lucas, an-anom dagiti rebulto a ginatang mo? Sikan tinang ibaga, Mila. Sana rumbang amapukaw ti panagtalag ko iti Diyos. Ha? Kadag iti panawan na panagriknam ket mairuruman ka. Tila ang Diyos ti rumbang akum patam. Sana ya. Sana rumbang nga umibet ka kankwana. Lucas, Saan ka di akas ta timbagam? Bakit? Kat iso ita ti aramidak. Diyak kayat ti umibet iti Diyos. Ngamin. Iso langen ti ayan tinamnama. Mama, anya ti panagkunam. Husto ka di day tingar aramidan ni Papa. Sheila, iha. Nagbalin mo tan amangas kasaba ni Papa. Diyak mo, anak. Ngamdiyak kayat akong traan ti amam. Amo matinagdalanan na idinapukawan iti trabaho. Mama, Ang mga no di na magustuhan no kasaritak, may papan iti panagkaskasaba na itan. Ngam sana bali, di kagdanag anak.
Mangkita ak itinapintas agondaway. Tapno makasaritak ti ama mo. Sheila, anak, saan ka ngagsarden nga agadal? Papa, Agtuloy ka nga agadal. Diyak kaya't nga agsarden ka. kunak man marigatan tayon. Taawanan ti trabaho ang papa. Pudno. Ngam amok asan na tayo abaybayan ti Diyos. Kasyan na dagiti paraswana. Papa, Ket kasta ti aramiden na ita kada tayo. Isu asaan ka nga agsarden, anak ko. Agtuloy ka metlaeng nga agadal. Anya. Mamati ka itan, Lucas. Husto ka, Tiago. Kasla duble pa ikit din ti matmat gadak ita. Ngam iti sweldok, idi ang trabaho ak. Ang tilang importante nga aramidam, ket ipariknam kadagiti basbasaam iti Biblia. Anapudno ka iti aramidam, ha? Ipakitam kadakwada akampay ide, ket napudno ka iti amin nga aramidam. Awan parikot iti dayta, Tiago. Nalakalang para kanyak ti agpamarang. Ket yaginan may, kanya iti kunada. Awan mait, kan may sa. Diyak ipadpadlaw kadakwada nga aramidag ti kasjay. Tapno addalang pagsapulak. Husto day tangar aramidam. Ket sigurado, mapagturpos mo ti anak mo. Ken, adda pang gedam. Nasayaat mo ta saan ka nagsardeng anagadal, Sheila. Wen, Orlan. Ni, apay Sheila. Adda ka di parikot? Tsaka mo, sa bali nga may dagparparik na kanyak. Anya ti kayat mo asawen. Mariribukan ak, Orlan. Ha? Iti anya. Pangaasim, di na kumapala ang pilitan ang mga ibagay ta. Saan kuma? At iti kwarta, Mila. Ingka makitsenda. Lucas, nangalam iti kwarta. Anya kalakit din aya. Parabor day ta anagtaod iti Dios. Alan, ingka makitsendan. Ken gumatang kamatan iti mailuto a merienda. Nembag lang ipakan kadag iti umay dumngag iti sasao ti Dios no madamdama. Lucas, Alan, Mila. Mapankan, tapno makasubli ka adagos. Ni Lucas, Tiago, pugtuam no apay nga inawagan ka. Nakajakpat ka niya. Gusto ka? Amom ka di? At datim pray over ko kampay di. Namati ka niya, tapim may sukano, tikinid daw na iti Diyos. Ita, ingka rin nga urayan niya tikid daw kan kuha na kat ipaay na. O, niya nga ita. Mamati ka mo't siguron kadag iti imbagaksan ka di. Talaga na pintas ti profesyon ta. Una yan. Nagmayatan timbaligas mo? Propesyon! Basta itultuloy mo lang ter aramidam, Lucas. Kat masigurado, bumaknang ka akas kanya. Kita am dagiti kinasabaan ni Papa. Napalalo ti rasakda na kamag iti sasao ti Diyos na imbasa na kadakwada. Sheila anak, Ngam ti nakababain. Iso ti panagkulkolekta ni Papa iti donasyon. Maditer aramidon ni Papa, Mama. namin anon a kinasaritak. Ngam kuna namut aday takano at talaga tigasat na. Ti mangibunan nag iti sasao ti Diyos. Jakpat yan dayta, Mama. Naglawag. Para iti personal nga interes na. No apingar aramida na ti kasta. Al-alilawon na dagiti dumdum ngagkankwana. Nasaan amadlaw dagiti tao?
Siya, madmadlaw ko, Lucas. Tiyan niya. Agpampamarang ka laang. Kayat mo laang ti makaliksab iti kwarta. Isong agpampamarang ka, apastol. Salbag kakit di. Lucas, Sardengan nakman si Camila. Aramidag ti amin. Tapno adda pagbiyagan tayo. Tapno makaturpos iti panaggadal ti anak ta. Iso adi nakman kontraan. Taamangan no anya pa iti maaramid ko kan ka. di ka kadi agbutang iti Diyos. Tanya ko matipagbutmak. Agyaman kumapay kanyak ti Diyos. Tay warwaras ko ti sasauna. Ngam ad-adda si kati agnumnumar iti aramitam. Sumarden kan Mila. Amang ano jak malapdan ti bagik ket makabil ka. Iso sumarden kan. Apa di kay palamangan? Agkakaimas ti nakadasar amakan iti sangwanan nyo. Adday tati litson, morkon. Amin nakan kanan ti babaknang. Nakadasar itan iti lamisaan tayo. Apa di kay mangan? Pasig ang makapadakas iti salon at tinakadasar iti lamisaan, Papa. Gusto ti anak mo. Kanayon latan akas tatikan kanan tayo. Nagadukat nga arte yun. No diyo kaya timangan, makamu kayo. Basta siya, agbusugan. Saan ko sayangan ti grasya ang nakadasar iti sangwanak? Agpakpakaasi akan ka, Lucas. Uray no manulaeng. Kasapulan at talaga ni Tiago ti kwarta para iti agas na. Ladingitak, ngem awanen ti bibiyang ko kini Tiago. Di na mo ngay nanadan ti kwartana. Anya? Iso pumanaw ka. Awan ti maited ko kan ka. Lucas, saan asakitan tinakam ko ti di mo pa ng tulong itakada kami? Ngamsapay la kuma. Taipangag mo dayto nga ibagakan ka. Agbaliw kan. Sakbay adusaan na ka ti Diyos. Akas iti inaramid na iti asawak. Aniya. Mabalin ka di. Pumanaw kan. Di nakbagbagaan tamok ti aramidak. Nalawag ti kuna ti Diyos kakabsat. Rumbang laan alukay ti puso yu amang ted iti parakan kuana. Tapno nalukay met asumangbay kada kayo ti aglaplapusanan aparabor. Amen. Amen. Si pupuso kayo kadi amang ted iti nabuslon para iti Diyos. Amen. Amen. Nasaya at dayta kakabsat. Ta sino man amang ipaay iti nabuslon para iti Diyos. Makagunod tumet iti nabuslon. Tandaanan nyo akanayon dayta. Iso arumbeng la amang ted kayo iti nabuslon para iti Diyos. Apa di ka pa lamangan? Diyo ibaga, diyo manen kayat dagiti agkakaimas amakan na nakadasar iti lamisan. Di ka kadi maumuma amang mangan kadagiti pasig ataba, Lucas. Apay kumaama-uma, kat nagimas ti kakastoy amakan. Kanan dagiti babak nang dagito'y nakadasar ita iti lamisaan tayo. Saan lang ita, Papa? Kanayon matakas na tinakadasar iti lamisaan tayo. Di ka kadipay la na uma? Salbag kayo kit dingagi na! Nagaduti ang mulo ah! Di kay kat agyaman tabibiyagan kayo! Ngam saan nga umno ti panggadang, Lucas. Gaputar aramatam tinagan ti Diyos iti kalukwan. Adula amin nga moyo! No diyo kaya ti agbyag iti nalamay. Pumanaw kayon! Diyak na... Papa, apa yun? Diyak makaangas! Lucas! Anyan, Mama. Nakakaasi ni Papa. Saanan ang maawatan ti bagbagana? Gapo iti pan nakaatake na. Uwan nga rod, anak. Anyan.
Una yan tinapasamak iti ama. Maasyanak ka ni Papa. Namamok. Nadusan. Gapo iti mading aramid na. Pudno dayta, anak ko. Jakman kayat a panunutan. Ngam talaga akas ta tinapasamak. Dinusa ti Diyos ti ama. Gapo iti panangar-aramat na itinagan ti Diyos. Iti personal nga interes na. Inaramid na a negosyo ti panangikas kasaba na iti sasao ti Diyos. Talagang amin amading aramid dayta, Mama. Juan, anak ko. Ita, nakakaasin tinagbanagan ti ama. Nagbanagan nga inutil. Gapo iti pan nakaatake na. Naalas nga aramid ti panangaramat iti sabali a tao para iti personal nga interes. Nakarkaron arinokar nga aramid ti panangaramat iti nagan ti Dios iti dakas nga aramid. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay. Naimbag nga oras kada kayo ang.